Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. On est le mercredi 29 mars 2023. On est devant la mairie de Saint-François, juste à l'arrière, où on est passé prendre des informations suite à un courrier qu'on avait fait à monsieur le maire pour lui demander rendez-vous. On vous avait montré notre passage il y a plus d'un mois sur le littoral de Saint-François, notamment au niveau de La Coulée et aussi de Belle Allée, où on a vu des constructions à l'intérieur des 50 pas géométriques et aussi des murets qui sont sur le sable, dans l'eau, dans la mer, au niveau de La Coulée. Donc le maire ne nous a pas donné de réponse plus d'un mois après. Ben, on s'est déplacé aujourd'hui et on a pris le temps tranquillement, voilà, et pour effectivement voir avec le secrétariat si on pouvait prendre un autre rendez-vous. Lors de ce rendez-vous qu'on était en train de prendre avec le secrétariat, qui est juste à côté du bureau du maire, donc le maire, on a profité qu'il ait ouvert la porte pour discuter avec son secrétariat, pour l'interpeller, on a profité pour l'interpeller sur ces fameux courriers, parce qu'on a envoyé quand même quatre courriers pour lui, donc qu'il n'a donné aucune réponse. Donc on a profité pour lui demander, donc il a accepté de nous donner un rendez-vous. Un rendez-vous que je vais vous donner, effectivement, notre membre de l'association Média 97 Plus. On est venu en délégation aujourd'hui du bureau, Jos, qui va nous expliquer la suite. Wi, bonjou, médam, mésyé, tout moun a Média 97 Plus. Donk, kon Michael té ka èspliké zòt, nou fè on ti désant jòdi-la a laméri-la. É pou vwè mè-la, en, pou réglé on sèten nonb dè pwoblèm, en, kon ka di, sé pou tout moun, en, sé pwoblèm-lasa, paskè pou sa pé pa fin mal, nou sav kè nou ka viv dé choz kanmenm asé difisil. Ni tibwen tansyon asi dépatman-la, avè tout sé dosyé-la, nou pé rèvin si yo. Donk, sé pou sa, mwen di, fò nou réglé sé pwoblèm-lasa pou kè sa pa fin mal. Donk, bi an nou, sé dè vérifyé si sé komèsan-la ki ka okipé litoral-la ni dé, comment dirais-je, dé zakò èvè laméri avan kè nou tonbé dèyè sé moun-lasa. Donk, sé pou sa nou ka vin vwè mè-la, pou vwè ki tip, ki sòt dè akò kè i sinyé évantyèlman èvè sé moun-la, avan kè nou rantré an aksyon. Donk, la, i ban nou on prèmyé randévou jédi 7, hein, je crois, aux alentours du 7 dè mwa pwochen, à 9h30. Mé i ka di nou kè, vwala, randévou-la pé ké pé diré odèla dè 15 minit. I pa pran randévou pi long ki 15 minit. Alò kè sé dé dosyé ki ka mandé plis tan. Donk, i vé on pré-randévou, sétadi on prèmyé randévou a 15 minit pou préparé on òt randévou. Sa ki ka fè, vwala, sa ka fè on lo randévou. Donk, nou ka éséyé plasé on maksimòm dè choz lè jédi 7, en. Vin, fò nou trè, trè, comment dirais-je, éfikas, paskè an 15 minit, fò éfikas, en. É pou èkspozé sé pwoblèm an nou la, afen kè i vwè, paskè déja, i ja ka di nou, pou le littoral, ni on lo sèvis ki ka entèvni. Donk, i sité nou yo, mé ni sèvis ékolojik, ARS, ni on pakèt biten. Mé an ka pansé kè kanmenm, ni on moun ka kowòdoné, on sèvis ka kowòdoné tout sé biten-lasa. Donk, fò i èspliké nou byen kijan yo ka travay. Lè ni dé pwoblèm konsa, kijan yo ka travay. Donk, nou, nou kay avansé pyon an nou, nou kay pozé on sèten nonb dè dosyé ki jénan pou lé rivren é pou moun Gwadloup ki pa ni aksè a on sèten nonb dè koté. Nou ka pansé kè sa ilégal paskè sé domèn piblik, donk fò i èspliké nou poukwa é koman nou pa ni aksè a sé koté-lasa, poukwa ni dé pano, poukwa ni dé mi ki ka baré dé zaksè, ki ka privé nou on sèten nonb dè libèté é on sèten nonb dè lyé paradizyak. Donk, vwala, nou, Michael ké la, é an plis, i ka di nou i pa rèsèvwa plis dè kat moun, alò kè nou té on délégasyon dè uit moun o dépa. Donk la, nou kay vwè si nou ka ou éséyé pliyé nou a ègzijans a'y, oubyen éséyé fòsé tibwen, paskè nou, sé transparans nou vé. Nou vé kè filmé, nou pa ni ayen a kaché a pon moun, nou vé kè tout biten légal si il-lasa, tout biten fèt byen. Nou ka okipé nou dè anviwònman-la osi, paskè ni on sèten nonb dè polisyon osi. Donk sé pou sa nou ka fè aksyon-lasa, fò nou prézèvé anviwònman-la. Ni dé moun ki ka fè dé biten an lanmè-la, sa ka kozé éwozyon rapid, éwozyon-la ka, épi yo ka fè mi, yo ka lagé tif, machin, donk fò nou okipé dè tousa. Yo ka di nou kè lanmè-la polié, é sé kowo-la, yo pa byen, paskè vwala. É donk sé tousa, nou ka éséyé pran avans pou kè nou pa pléré dan 10, 20 an. Donk, il faut absolument kè nou koumansé inisyé sé dosyé-lasa, kè nou travay an kolaborasyon avè lé minisipalité ki veut bien ou ki asé kourajé pou sa, pou réglé tout sé pwoblèm-lasa, pou dan 10, 20 an, nou pa koumansé pléré. Vwala. Donk, nou sav ni dé plan d'urbanisme, ni onlo biten ki fèt an 86 avè gouvènman Fabius, ni dé règ, fò sé moun-la rèspèkté règ-la. Moun pa fè nenpòt kwa au bord du littoral. Ni dé lwa é dé règ ka ankadré sa, fò fè sa konfòméman à l'environnement, pou prézèvé'y. Donk, sé pou tousa nou la, pou véyé à ce que tout biten fèt dans la transparence et en toute légalité. Nou pa la pou anmèdé pon moun, nou pa la pou fè lagè, nou pa la pou brilé pon biten. Nou ka travay diplomatikman, en toute conscience et avec beaucoup de calme. Vwala, sé sa an té ni a di. É vwala, an ka swété zòt dè suiv kanal-la pou èt okouran dé avansé a tout sé dosyé-la. Dè tanzantan, ICIP TV, Média 97 Plus, pou vwè kijan nou ka avansé, kijan nou ka travay si sé diféran dosyé-la. An ka rèmèsyé zòt. Mèsi, mèsi, misyé Ségor. Donk vwala, ben, José ba zòt éfèktivman lé zenfòmasyon kè nou rékéyi jòdi-la. Épi nou ké ni an kouryé a fè misyé Lemaire, paskè jiska mentnan, i poko ban nou pon kouryé dè konfirmasyon dè randévou. Mé nou, nou ké fè'y an kouryé an rètou pou nou di sa ki fèt jòdi-la, é randévou kè i pran é nou. É nou ké ba'y osi, ben, sa nou ka tyenn éfèktivman o nivo a délégasyon nou, i di nou kat moun, nou té di uit, nou ké vwè avè rèstan a sé moun-la kè nou bizwen la, pou nou pé travay si dosyé-la, paskè lobjèktif, a pa dè vini kat moun, mé ki pa sifizan, paskè a pa métyé nou. Donk, fò nou ni dé spésyalis avè nou pou nou pé sa travay osi, é dé zèkspè an nou. É dikou, fò kè nou osi, nou sé on médya, fò zòt sav kè nou pa dé militan, nou sé on médya militan. Sa ki vé di on médya militan, avan, prèmyé biten ki ni an mo-la, sé médya, é apré militan. Sa ki vé di kè nou ké ègzijé kè pou popilasyon-la, kè sa filmé, paskè sé on médya ki ka mandé randévou, é avèk dé militan, éfèktivman. Donk, zòt popilasyon ké pé vwè, éfèktivman, ka mè-la kay di. Donk, vwala. Donk, sé lé zenfòmasyon kè nou ké pé ba zòt é apré. Data, a wi, data randévou-la, éfèktivman. Donk, sé le jeudi 7, vwala. Donk, 6, dè tout fason, nou ké konfirmé tousa. É nou ké ba zòt plis enfòmasyon jou-la kè nou kay fè la, byen si. É si i aksèpté, paskè kòm jiska mentnan, i poko ka réponn an kouryé, i di nou dé ti biten ki on ti jan soukré mwen o dépa asi pawòl-la, mé nou pa la pou nou fè kankan. É swit a sa, donk nou ké ni tan vwè sa avè jou a réinyon-la. Mé éfèktivman, fò i ké sav kè sa i ka di Gwadloupéyen, fò i ké ka aprann a rèspèkté Gwadloupéyen, paskè dépi on Gwadloupéyen voyé on kouryé ba'w, fò ka réponn a Gwadloupéyen-lasa, é pa a dòt moun. Fò i ké aprann a rèspèkté moun. Mé kòm nou sé moun ki ni plen sanfwa, é zòt ka konnèt, en, kon di Man Gaspard, ne réveillez pas les lions qui dorment. Merci les camarades. Jis on ti biten. Wi, an té vé ajouté jis on ti biten kè mè-la di nou, mwen, é nou, é ki kanmenm atiré atansyon an mwen. I di kè sé i ki réglé pwoblèm a aksè a Anse des Rochers la, é kè sé moun-la koumansé vin cho cho dès le départ, yo fè kanari kontré, épi kèlkè simenn, kèlkè jou pasé, i pa vwè pon moun ankò. Sa vé di kè, bon, nou, nou ka fè onlo dézòd pou libéré sèten koté, é apré, nou ka di nou ké ay, nou pé ké ay. Donk, menm si nou pa vin, si on koté ouvè o piblik, mé ki ni moun, ki pa ni moun, sé pa la le pwoblèm, fò i ouvè, fò i légal, fò i maché, pa ni zafè yo ka vin o débi, yo pa vin. Donk, an té ka pwofité pou di zòt an paralèl, sé pou sa kè Média Plus 97 ka éséyé òganizé une fois par mois des journées sur la plage pou nou réapropriyé nou dè tip d'anviwònman-lasa, pou dé moun kon li pa di apré kè nou pa kay si plaj é kè i pa fè ayen. Donk sa ni on rapò èvè tousa. Kon i ka di, zò ka fè mwen fè dé biten, dé baré dé koté, zò ka vin o dépa é zò pa vin. Non, menm si nou pa vin, sé pa pwoblèm a'y sa. Mé nou osi, nou ka fè an sòt kè ramné popilasyon-la si plaj, paskè kòm sé 90 % dé touris é 10 % dé Gwadloupéyen, fò nou éséyé grignoté tibwen. Donk, une fois par mois, suiv si Média 97 Plus osi, lé diféran animasion é sòti kè nou ké fè si lé plaj pou nou rètwouvé nou, pou nou palé, épi pou nou fè dòt biten. Tjenbé rèd.